here. The key. You must find the key. Son? Sir. Here we go again. หลับไปเลย Desmond? Do you hear us? Yeah. What happened? The temple triggered a bleeding effect. You collapsed and entered into a fugue state. So naturally, you dropped me into the Animus instead of, I don't know, making sure I was okay? You weren't in any danger. Besides, the temple appeared to be communicating with you, and I didn't want to risk severing the connection. At least not until we knew what it wanted. Right. Of course. Son, No, it's fine. I get it. And I know what I'm looking for, by the way. It's a key. Just no idea where it is, though. I guess that's why she triggered the bleeding effect. She? Juno, Dad. She's talking to me. Okay, Desmond. While you were, visiting Constantinople, we picked up a software update for the Animus. I'd like to run a couple of quick tests, make sure there aren't any major issues. All right. What do you need me to do? We'll start simple. Walk to the marker over there. Okay, Desmond. Let's practice climbing on these objects. เมื่อก่อนจะไม่เล่นเกมบ้าน Free run your way through this little obstacle course. That's a constraint. These are optional objectives that raise your synchronization rate. All right, Desmond. Follow the on-screen instructions and kill the 2 Templars.นี่ All you have to do here is jump the gap.
levels look good now. We should be able to build the world. Time to find out what the temple wants from you. Sir? Sir? Everything all right, sir? Yes, fine. I'm just preoccupied, that's all. Don't forget your invitation. Master Birch will be meeting you inside. Thank you. Where shall I retrieve you once you're done? Front of the Opera House. And be quick about it. รอที่แบ Don't งค์ครับ expect ท่าน to be here ฉัน long. ไม่อยากให้มีเลย I'll bring her round a งั้นเดี๋ยวผมจะเอาม้างไปรอที่หน้าประตูแล้วครับน้องเลย Invitation, please. Shall I take your coat, sir? Ladies and gentlemen, you are requested to kindly find your seats. Good evening, sir. This way, please. My apologies. Evening, Hatham. สวัสดีตอนเย็นๆครับ Reginald? โรชิโน่ Can't tell you how happy I was to hear they'd mounted this revival. Gay's best work by far. Have you seen it เคย before? มาที่นี่มาก่อนหรือเปล่าคือมากับพ่อฉันแต่ตอนนั้นฉันยังเด็กมากจำอะไรไม่ Supposed to ค่อย not afford ได้ the มาก luxury มาย of a proper viewing either. พ่อที่ No, I'm ที่เฮ afraid. ท่านพูดถึงคือเอ็ดเวิร์ดเนี่ย On to business then. You see him? And a statesman, because he's so great, thinks his trade as honest as mine. A lawyer is an honest employment, so is mine. Like me too, เดี๋ยวภาคชาโดว์เดี๋ยวไปเล่น and for. What is but fitting that we should protect Be seated in one of the boxes above. The stairs are watched. จีเย็น To find another way up. Trial comes on in the afternoon, and she hopes you will I order already have. matters so as to bring her on. As the wench is very active and industrious, you may satisfy her that I'll soften the evidence. Pond Gag, sir, is found guilty. A lazy. Dog. When I took him the time before, I A told thousand him pardons. what to do if he So sorry. defend his aim. My apologies. This is death without reprieve. I'm a vegetable. For Tom Gag. £40. Let Betty Sly know I'll save her from the time of the Asian. I can get more by her staying in. Betty have got more goods into our lot here than any private gang. And in truth, it is a pity to lose so good a customer. If none of the gang take her on, she may, in the common course of business, leave her 12 months longer. I love to let women skate. A good sportsman always lets the end of our feathers fly, because the breed of the game depends on it. Besides, here the law allows us no reward. There's nothing to be got by the death of women, except our wives. Without dispute, she is a fine woman. Because to her, I เห็น was ที่ป้าจะฟิงอีกมากไม่แปลกเอ็ดเวิร์ดเป็นคนสอนให้ to say a bold word. She hath trained up more young fellows to the business than the gaming table. Truly, Gulch, thy observation is right.
Haytham. You should have come to me. We would have found another way. Yes. But then you would have known. For what it's worth, I'm sorry. As am I. ลาก่อนเพื่อน Come, please! That man there! Seize him! But I've done no wrong. I searched the upper balcony. Oh, my. I beg your pardon. Did you notice anyone flushing? Please! Order! We must have order! Let us through! He can't. Order! Order! อ่ะถอย Order! We must have order! It happened right at that balcony. What are those men doing in there? I'm getting ready to take. Move! Move! These French, there is no danger! Imbecile! Where are you going? อธิบายจัดการเอเทมเหมือนเจ้าภาพวางแผนฆ่าเอ็ดเวิร์ดก่อนแล้วก็เอาตัวเอเทมเนี่ยหลอกเอเทมแล้วเอาไปฝึกเป็นเจ้าภาพแล้วเอเทมมันรู้ทีหลังว่าพ่อตัวเองเป็นแอสซัสซินคือจะกลับไปเป็นแอสซัสซินมันก็ไม่ใช่เลยเป็นเจ้าภาพเลยก็เลยเป็นยาวAnd how was the opera? Rather dull, truth be told. Shall we be off then? Aye. To Fleet and Bride. By your command. Fascinating. Gentlemen, I hold in my hand a key, and if this book is to be believed, it will open the doors of a storehouse built by those who came before. Ah, yes. Those who ruled, reigned, and vanished from the world. Do we know what it is that will be held within? It could contain certain knowledge. กำลังจะบอกเลยว่าบ่ายสาม Something is yet unknown, unfathomable in its construction and purpose. แต่ก็ไม่ต้องถูบ้านนี่หมาก็ถูไปแล้วนี่ They are still an enigma, these precursors. ใช่มันเป็นฮิดเด้นเบสของเอ็ดเวิร์ด Whatever waits behind those doors shall prove a great boon to us all. ไม่ใช่มันคือฮิดเด้นเบสของเอเทมก่อนมันตายมันให้ลูกมา I assume you know where this storehouse is. เล่มเดียวกับที่ไอเอ็ดเวิร์ดมันใช้น่ะ Gentlemen, how fair your calculations? I believe the site lies somewhere within this region. That's a lot of ground to cover. My apologies. Were that I could be more accurate. That's all right. It suffices for a start.
And that is why we've called เดี๋ยว you ล้อโซ here, กับ Mr. อีก Kenway. จักรยาน4เรายังไม่ We'd ซื้อ like for you to travel รอ to ซื้อตอนลด America, ราคา locate the storehouse, and เดี๋ยว take เดี๋ยว possession ไป of ซื้อ the เกมเก่ามาเล่น I'm yours to command. เดี๋ยวไป Though a ซื้อ job เกม of this เก่ามาเล่น magnitude will require more than just myself. Of course. Upon this paper are the names of 5 men sympathetic to our cause. Each is also uniquely suited to aid you in your endeavor. With them at your side, we'll want for nothing. Well, then I'd best be on my way. I knew our faith in you was not misplaced. We've booked you passage to Boston. Your ship leaves at dawn. Go forth, Hatham, and bring honor to us all. ก็จะไปต่อนะครับก็ใกล้ๆโอ้โหเป็นการขึ้นแบบตำรวจเยี่ยมแล้วเมื่อกี้ผมไปตัดอะไรมาจำไม่ได้เฮ้ยต้องโดน เดี๋ยวพูดเดี๋ยวมันได้ยินเสียงโดดเดี๋ยวมันตื่น อยู่ไหนอะกล่องสมบัติเป็นหนึ่งSome fresh air might do me good.ดูดเอาอะไรเนี่ยพี่ทหารพี่จะมาเก็บกองผมจะเก็บกองพี่มาทำไมเอาผมปั่นเปิดไม่ได้เลย เกียร์คุยเสียเวลาคุยกับตันขึ้นมาคุยกับกัปตันกันแล้วค่อยลงมาคุยกัน Mr. Kenway. I just wanted to thank you again for taking me aboard and apologize for any inconvenience it may have caused. Inconvenience would be an understatement. I'm sorry, I don't follow. My ship was held in port for 2 days that we might accommodate you. I lost several contracts as a result. I had no idea. Of course not. You nobles are all the same. ขึ้นมาคุยกับกัปตันแล้วก็ลงข้างล่างA moment to talk. Ah, a fellow Londoner. ไหนๆแอสซิซิดิเคทมันมี60 เฟรมเดี๋ยวเราจะลองซื้อมาเล่นดูอีกรอบแล้วลองดูดิว่า60 เฟรมภาพได้สวยแค่ไหน Seems we picked an excellent time to leave the city. Oh? You didn't hear about the murder at the Opera House? No. What happened? They're still trying to sort it all out. And I suspect they'll be at it for a good long while. Any word on the motive? They've ruled out robbery, so perhaps it was a business arrangement gone sour. Or something more personal, more lurid. Who knows? But I am glad to be away from it. The city grows more dangerous by the day. Good morning, Doctor. To you as well. A question, if I may. Do you serve aboard the ship, or are you simply taking passage?
A bit of both, actually. I've been commissioned by the Royal Navy to study maritime illness. I'll be observing the crew during the journey. We have found that sailors fare far better on the open seas than the rest of us. I hope to discover why that is. Well, I hope you are successful in your endeavors. As do I. Thank you for the kind words. ตกใจไปไหนโดดน้ำเนี่ยโดดน้ำขับว่ายน้ำ And then all will be well. Are you sure about that? Of course. Have I ever led you astray? Nah. No, you don't sit right with the others. Have faith, my friend. You'll see. Well, well. Seems our esteemed guest has deigned to grace us with his presence. You might want to head back to your quarters. Top deck's no place for tender Parnell. So I thought. And yet here you are. Fancy yourself a joker, eh? Let's see how funny you find this. That's enough, Graves. Stay out of this. Listen to this, Hector. Thinks he can swagger on up here and declare himself king of the castle. Please, fellas, call this off. If the captain sees us... To hell with the captain. And to hell with you, Mills. Whose side do you on, anyway? We're ready to go again if you... This is unwise. Why is that? You think I'm afraid of you? No. But you should be. ไม่ไอ้ฮีทเบตที่เฮเทมใช้เนี่ยมันเป็นของพ่อเป็นฮีทเบตของเอ็ดเวิร์ดเอาใหม่ตอนหมาไปตอนดูอยู่แล้วหมาไปแล้วถ้าฝนตกเดี๋ยวปิดหน้าต่างนะเกียบเปิดที่นี่มันเปิดแล้วมันแสบตาแสงอัตโนมัติ HDR เห็นแล้วมันแยงตาสว่างเป็นหลอดไฟซีนอนเปิดเอาภาพไปแบบ 4K เนี่ยภาพปกติเนี่ยจะดูสบายตา Some fresh air might do me good. แค่เวียใครคุยแค่ไอ้กัปตันคนเดียวบอกอ่ะ Captain? กัปตันมิสเตอร์เคนเวย์ Mr. Kenway. I just เคน wanted เว to ย์ thank นี่ you มัน again for น่า taking me aboard and apologize for any inconvenience. ชื่อภาษาอังกฤษมันจะเขียนว่าเฮเทมเคนเวย์นะไม่ใช่นะต้องเคนเวย์เฮเทมเคนเวย์เฮเทม Port for 2 days that we might accommodate you. I lost several contracts as a result. I had no idea. Of course not. You nobles are all the same. And then all will be well. You sure about that? Of course. Have I ever led you astray? Nah. No, you don't sit right with the others. Faith, my friend. You'll see. Well, well. Seems our esteemed guest has เอา deigned สี to เลย grace us with his ไม่ต้องใส่ presence. ไซส์เทค You บาร์ might แล้ว want to head back to your quarters. ไม่ที
Top deck's no place for tender parnells. So I thought. And yet here you are. Fancy yourself a joker, eh? Let's see how funny you find this. That's enough, Graves. Stay out of this. Listen to this, Hector. Thinks he can swagger on up here and declare himself king of the castle. Please, fellas, call this off. If the captain To sees us... hell with the captain. And to hell with you, Mills. Whose side do you on anyway? จะเดินทางด้วยลิงมึงถีบแม่งในเวรตี We're ready to go again if you are. This is unwise. Why is that? You think I'm afraid of you? No. But you should be. วัดก็ทีเข้ามา ลองเรือสู้อากาลิเมอเมริกาเนี่ยเมื่อก่อนอเมริกายังสมัยในปี 1754 เนี่ยยังไม่มีประธานาธิบดีนะยังชื่อก็ยังไม่ชื่ออเมริกาตอนนั้นชื่อไอ้นี่ Three Mountain หรือแปลไปไทยคือเขา3 ลูกแล้วพอมาช่วงปี 1800 ถึง 1900 เขาถึงจะเปลี่ยนเป็นชื่ออเมริกาวันนี้นี่แหละคือประวัติศาสตร์ของประเทศอเมริกาช่วงใกล้ๆปี 2000 ช่วงปี 1900 ถึง 2000 เพิ่งมาเปลี่ยนชื่อจากสีเมาเทนเป็นชื่อประเทศปัจจุบันสหรัฐอเมริกา Seems our esteemed guest has deigned to grace us with his presence. You might want to head back to your quarters. Top deck's no place for tender parnells. So I thought. And yet here you are. Fancy yourself a joker, eh? Let's see how funny you find this. That's enough, Graves. Stay out of this. ขอสักทีดี Listen to this, Hector. Thinks he can swagger on up here and declare himself king of the castle. Please, fellas, เฮ้ย call this อย่าทะเลาะ off. กันเลยนะ If the captain ไม่เอา sees เดี๋ยวกัป us... ตันเห็นช่างหัวกัปตันมิวมึงอยู่เฉยเดี๋ยวไม่ต้องมายุ่งกับเรื่องนี้นี่เลยขอท่านี้สักทีนั่นแหละจบ We're ready to go again if you are. This is unwise. Why is that? You think I'm afraid of you? No. But you should be. ทีมึงวันตีนี่เครียดอีก Do you yield? Never! How do you like these odds? เข้ามากดปิดWhat's the meaning of this? ซ่าใครไม่ซ่ามาซ่าแกนมาสเตอร์ติมผ้า Mr. Kenway. We were simply passing the time with a bit of sport, Captain. How about you pass the time by doing your goddamn jobs instead? I wasn't aware I was paying you to loll about. A word, please, Mr. Kenway. Oh, I nearly forgot. ให้มีดมันไปเลยเย็ด There's your knife back. เกือบโดนต้นตีคุณกายบอกอุ้ยบอลด็อก2ยากเลิกเล่นทุยย
ากตรงไหนเล่นไปเป็น10 รอบเลยเวียนบอสด็อก2ไงระบบเกมโคตรดีแต่มึงเล่นไม่เป็น Have nothing to do with me. I Yeah, beg your well- pardon. You're a poor leader, ill-tempered and cruel, and it's clear your crew has no respect for you. Look, I don't want to argue. In fact, I need a favor. Oh, this is rich. I suspect some of the men intend to mutiny. Really? What a surprise. As I cannot trust any of them, I am compelled to turn to you. And why should I help you? ทำไมผมต้องช่วยคุณ If they do intend ผม to อาจจะเป็น betray, ตั๋วใบ I'm เดียว the ที่ only พา hope you คุณ have ไป of อย่าง reaching อเมริกาแบบเป็น Well, ๆกัปตันมันขอร้องให้เราช่วยอะถ้าเราช่วยมันจะพาเราไป What you say is true. ไปอเมริกา What แบบ choice do I have? แบบ thank you. มีชีวิตเนี่ยโอเค But let me be clear. บา Should you ever dare to insult or threaten me again, I'll not hesitate but to cut off your head myself. Are we understood? Excellent. ขอให้ excellent excellent good day อ๋อกัปตันมึงมีแก้วเบื่อไอ้เหี้ยนึกว่าขโมยเหล้ากัปตันกินเหล้าองุ่นนั่นนะสีม่วงๆทำมาจากองุ่นสีม่วงเลแอตเลติก28 วัน28 วันก็ประมาณ2 เดือน2 เดือนก็ตีสัก3 เดือนแล้วกันอีก2 วันก็3 เดือนแล้ว28 วันก็เกือบ Captain? ก็เกือบ3 เดือนมึงอยู่บนเรือ3 เดือนเลย Whatever they're up โอ้โห to, ล่อง the fleet เรือ is ดี coming to a head. 3-4 วันน่ะแม่งกว่าจะถึงบอสตันสร้อยมึงเดี๋ยวมึงเอาสร้อยไว้ในสมุดมึงไม่กลัวมันหายหรอกหนังสือเนี่ย You there. I have some questions for you. That's nice, but I ain't got time to gossip. Probably wouldn't have anything useful to share anyway. You want information? Try the cook or the doctor. ถ้าอยากรู้ก็ไปถามหมอกับด็อกเตอร์เพราะถ้าไปถามพ่อครัวเราก็เหมือนคนอื่นที่เขาเล่นเขาไปถามพ่อครัวไม่เราจะไปถามคุณหมอจะได้แตกต่างเป็นคนไม่อยากใคร If you have a moment. Have you taken ill? Oh, nothing like that. I was wondering if you'd heard any rumblings of trouble aboard. What sort of trouble? Unusual complaints or grievances? Men taking issue with the captain. You sound just like James. Like I told him, I've been much too busy with my research to notice anything not work-related. And where might I find James? The galley's your best bet. Now, if you'll excuse me... ถือปลาไปหน้าบ้านเดี๋ยวมันก็ตื่นเลยอ๋อเหมือนคุณหมอให้ไป3 เกมโอเค Are you James? นายเจมส์ใช่ไหม Hatham ใช่ Kennedy. ฉันไม่ได้เป็นยีที่ฉันรู้ว่านายเป็นใคร I was hoping you could จะ answer มีเรื่องอะไร some จะถามนายหน่อย I figured as ถาม much. ได้นะ แต่ไม่ใช่ที่นี่ตามมา Follow me. อ๋อคงไงเป็นความลับเอาละนายอยากรู้เรื่องอะไร Have you seen or heard anything out of the ฉันอยาก ordinary รู้ว่า since you ทำไม left ถึง port? มีคน Anything that gives cause มัน for ต้อง concern? มอง Some of the men ที่บนหัวเรือ gathering at night แบบ on the deck. I've only caught bits of their conversations, so I couldn't say for certain what they're up to. But I suspect it bodes ill. Is it a mutiny they're planning? All I know is they've little love for the captain. Mills has been trying to talk him down, but there's only so much one man can ขอบคุณสำหรับ do. ข้อมูล Thank you for the information. I only wish to see us reach the colonies alive. Evening, sir. How are things? Calm and quiet. Just the way I like it. What brings you topside? Thought I'd wander a bit. Stretch my legs.
That's all. Take care where you tread. Deck hides all manner of danger in the dark. What was that? นั่นอะไรเนี่ยเอ้ามีคนโยนเสบียงไอ้มิวแน่เลยกูเห็นมันอยู่ข้างล่าง Why? ชัวร์เลยไอ้มิวชัวร์เลยโยนเสร็จแล้วมันก็ไปยืนเนียนเนี่ยมันโยนตรงนี้ถังนี่โยนไปอะไรของมาบนนี้ครับโอเคเดินเล่นอย่างเช่นเซ็งแค่เว้ยอยู่ตอนที่เด็กมันจะไปได้ดีฟ้ายามค่ำคืนอาจมีอันตรายซ่อนอยู่เนี่ยมันเอาถังโยนตรงนี้แล้วให้เรือตามมาหน้าแปลกสุดๆไปเลย Most curious. เหมือนจะเป็นลังที่มีเครื่องหมายนะครับเฮ้ยที่บอกแต่ให้เรือลำอื่นมาตามเรือเนี่ยเข้าเลยครับไปจนแรก33 วันก็ประมาณ3 เดือนกว่าเกือบ4 เดือนโอ้ยมึงนะล่องเรือทีไปอเมริกาทีมึง 3-4 เดือนทุกวันนี้ไม่ต้องนะ70-80 ชั่วโมงก็ถึงแล้วAny news? Each night it's the same. They scout one area, and they drop the painted barrels from another. I'm going to need to recruit an extra pair of eyes. Maybe James or Mills. Why are they doing this? Near as I can Chapter tell, the barrels serve ซี as เควนต์ markers. 1-3 เล่นเมเทแทม 4-12 เล่นคอนเนอร์ Whoever's following มึงไม่ให้เล่นเมเทแทมไปเลยไอ้เหี้ยมึงจะให้เล่นกลับไปเล่นแอสซัสซินนะมึง Beat to quarters, men! Ready the... Brace! Everybody down! A warning shot! Seems they don't mean to sink us, but board us instead. Man the cannons! Make ready to fight! I want you below decks. Why? Let me help you secure the ship. Do you know...